Miya thangnai salo Atharomura Mainok Pitra amchaini Bodla ADC village o thangwi chini Tiprasa engineers khai tongnairok, sebuk khlai tongnairok amchaini lukurokno chuba laijakha. Ma chaya ma nwngya sabo tong, oborokno rutugwi borok thangwi chuba laijakha. Mairum hati somosarok borok kwbang kwbang khe chuba laikha. O chubamungni pandao thang sogwikha borom gwnang Ranjit Debbarma sir tei EM Animesh Debbarma sir. Phaidi, chwng mangpilino kisa nai nailaiyano. Belai kheno chwng tini kha tongthogo, tamni hinkha kai tini Atharomura hai kaisa durgom amchaio, omo Mainok ba Petra amchaio, omo Badlabari ADC village amchaio ni lukurokno chwng kisa je mantwi khaiwi chubanani bagwi tini kwbangma chini dophani, dophano hamjaknairok, rwng kwrwngrok, jara sebuk khlai tongnai engineers rok oro tini phaikha. Hinkhe chwngbo bongni bai baksa phaiwi chwng tini oro chubanani bagwi phailaikha jotono mililaiwi. Tamni hinkhe kai o amchai belai kheno kwrwi, oroni borok, borok hukrok khai chajao, kai bazar sodairok bai borok belai chalo, kai omtwi durgom elakao no o jorao tabuk kai se lockdown, o jora borokni ajinani bo kichu kwrwi, oro borok muyarok phalwi chajao, hasingni je manwi kisa mano aborokno borok phalwi chawi banchi tonglaijao. Eko omtwi parani no chwng tini chonglaiwi, uansuklaiwi, chwng tini borokno ja mantwi khe kisa chwng mairum 10 kg, tei alu rok, tei kwbangma sanitizer rok, mask rok, eke tei saban, eke kai tei soyabin rok, aborok rinani, dal rok rinani hinwi chwng tini uansukha. Eke belai kheno khusi wngkha, tamni hinkhe kai chini wngkha borom gwnang EM Animesh Babu tini bini kendro bobo phai oro manjak phaikha, aboni bagwi o amchaini lukurok bo belai kheno kha tongthokjakha, angbo kha tongthokkha, bo bini amtwi amchai durgom amchaio chwng bak phai mamani bagwi ang kha khlaio, o amchaini development ni bagwi, o amchaini lukurokni dukho kostoni bagwi chini borom gwnang EM Animesh Babu bo nainai mokol rinai, eke o amchaini lukurok baino bini kha baksa, bo orono bini bwkha kwlaiwi tongo o hachwkgono, hwnkhe oroni lukurokni kha kosto dukho bo khwnai, hwnkhe ang hambai ma rio tini jara chubanai phainai chini engineers group rokno, borokno belai kheno ang kha kaham tei hamjakma yapharo, eke o kamini lukurokni blessing borok manthun, ebong o lukurokno thinango bo borok teibo phaiwi chuba phaithun, teibo kwbangma elakao jara chini dophani bororok mai mwchaya bigra biyalo khlai tongnairokno chuba phainai nang kha khlaio. Kai ang chini borom gwnang EM no kisa sanani bagwi ang koijak kobokjak. Belai hambai jotono. Tini chwng Mainok kamio bwchalaijak. Puilano ang chini Sir Ranjit no belai hambai yapharo. Bo ekta leadership rwkha. Mo tinini bakjakmani je manwi khwnwi baknani program no twi. Ang hambai yapharo chini takhuk song, jara teachers, engineers, ebong chini society o jara nangnai soknai borok rok, borokni pocket ni rang rwui chini Mainok kamini borok rokno manwi khwnwi baknani bagwi phaimani bagwi. Omo kuno politics ya, Kebo chongwi mano, YouTube khulokhe baksa sanai, Animesh nwng khe tamo twi oro phaikha buini bak phaitani sudu kok sa phaikha. Ang abo ma sagra nai. Chwng YouTube naimang naimang, chwng motamuti chini bokhorok ura aswk khai. Naidi, NGO ni samung NGO rok tangnai. Mo self service. Borok tini chini presence nai, chini jara mairung twi phainai, piyaj twi phainai takhuk rok, borok jodio sorkari chakri, they want our presence. Chwng tongkhai borok bai borok kwrwngwi mano. Borok to politics khaiya hai se. Borok samno nungnai ba oro hai se. Borok mairung gari twi phaikhai, borok khobor manya khe borok bahai phainai. Asa khe ang uttor rwmankha, prothom critics rokni uttor hai. 2 number point, Mainokni borok rok bagwi EM Animesh Debbarma ni kwbangma uansukmung tongo. Chwng already agriculture doptor theke khul kainani, moso bilati kainani, jate cash crop, bahai khe fast rang rojgar khaiman, areca nut, kuai kainani, pineapple kwbangma scheme, ebong miyano ang sanan muchungo prai 5 koti taka extra chini ADC ni khatoyo extra aboni phatarono ang khoroksa EM wngwi 5 crores I have got this sanction and I am going to spend that money. Ei je samung rok chini jara YouTube nai tongnai rok Animesh tam twi phaikha, Animesh sudu mairung twi phaiglak, piyaj twi phaiglak, borok thinango thang thangnani plan. Bwrwi rokni bagwi mo Mainok theke khub hakchaliya. Oro ekta industry doptor theke je doptor ni ang bharprapto khoroksa EM, oro bwrwi rokni kaisa ri takmani tat wngnai. Je tato ri tagwi bwrwi rok rang aji mannai hai se. Ebong industry doptor no abono pai tlangwi chwng market o phalnai. Borok phalnani bagwi chinta bo khlaina nai. Ebong Sir Ranjit no taisa ang hambai ma yapharo. Bo khub jubok boyoso prai 20 theke 25 bochor age mo Mainogo kintu bo tong thangjak hai se norok ulo bono swng nai mano mo bini jaga kwcham se. Bo tini oro teisa phaikha, aphuru lama kwrwi, sorok kwrwi, aphuru ekmatro police rok oro phaio, haikhe borok rutugwi phaio. Kintu tini oro chwng hai borok bo chwng gari bai phai mankha. Ebong chini takhuk song, engineer rok, chini Bonobir song, Prabhat song, borok kintu gari twi oro gari ni line wng thangkha. Ang oro puila phaikhe saka eto bishal gari ni michil, Mainogo kuno din wngya kho. Tini Sir Ranjit ni netritwo ekta gari birat babe oro phaikha. Ang oroni borok rokno sanan muchungo, norok tini je bakjakmani manwi rokno norok twlang baidi kaham khlai. Ebong Tripura sorkar 5 kg se bole bongni plan o. Tini oro 10 kg ni packet khaijak, abo kom kok ya. Tripura sorkar ni slai phan se kwbang packet tini chini takhuk song oro bagnan bagwi phaikha, ang borokno belai hambai yaphar. Ebong mo elaka definitely unnoti wngnai, chwng unnoti khlainan bagwi se chwng bwchai tongo. Chwng planning nahar tongo, project swnam tongo. 1 bochor bisingono ontoto samung twrwk twrwk borokni mokolo klainai. Jotono belai hambai. Sir, chwng oro khai khna phaikha, kaisa twi ni somosya belai khe o kami o, omoni twi tamo sanai. Already DWS doptor ni chief engineer rok bai, executive engineer rok bai, ADC prosason line up khlaijak. Chini oro local leader tongo Khokesh Babu. Already ekta round bo itimodhye Tokchaya hai jaga rogo jekhane twi kwrwi DWS engineer bai thangwi survey khlaikha ebong kol kairinani, deep tubewell kairinani samung rok already yago naharjak. Mainogo jodi kuno drinking water ni problem tongkhai, definitely DWS doptor theke chini local leader rok bisingtwi abo bo oro sokphainai. Not only that, ADC prai 4000, 4000 pump, twi tisamani pump chwng painani siddhanto naharkha agriculture doptor ni bisingtwi, jekhane pathor kwrwi jaga, 200 feet jora twi boring khai jodi twi manmani jaga hwnkhe ADC nijeno nwngjaknani twi bebosta rwnanibo chwng porikolpona yago naharwi phaikha. Nangnai soknai borok rok borokni pocket ni rang rwui chini Mainok kamini borok rokno manwi khwnwi bagnan bagwi phaiman bagwi. Omo kuno politics ya, kebo chongwi mano. YouTube khulokhe baksa sanai, Animesh nwng khe tamo twi oro phaikha buini bak phaitani sudu kok sa phaikha. Ang abo ma sagra nai. Chwng YouTube naimang naimang, chwng motamuti chini bokhorok ura swngkhai. Naidi, NGO ni samung NGO rok tangnai. Mo self service. Borok tini chini presence nai, chini jara mairung twi phainai, piyaj twi phainai takhuk rok, borok jodio sorkari chakri, they want our presence. Chwng tongkhai borok bai borok kwrwngwi mano. Borok to politics khaiya hai se. Borok samno nungnai ba oro hai se. Borok mairung gari twi phaikhai, borok khobor manya khe borok bahai phainai. Asa khe ang uttor rwmankha, prothom critics rokni uttor hai. 2 number point, Mainokni borok rok bagwi EM Animesh Debbarma ni kwbangma uansukmung tongo. Chwng already agriculture doptor theke khul kainani, moso bilati kainani, jate cash crop, bahai khe fast rang rojgar khaiman, areca nut, kuai kainani, pineapple kwbangma scheme, ebong miyano ang sanan muchungo prai 5 koti taka extra chini ADC ni khatoyo extra aboni phatarono ang khoroksa EM wngwi 5 crores I have got this sanction and I am going to spend that money. Ei je samung rok chini jara YouTube nai tongnai rok Animesh tam twi phaikha, Animesh sudu mairung twi phaiglak, piyaj twi phaiglak, borok thinango thang thangnani plan. Bwrwi rokni bagwi mo Mainok theke khub hakchaliya. Oro ekta industry doptor theke je doptor ni ang barprapto khoroksa EM, oro bwrwi rokni kaisa ri takmani tat wngnai. Je tato ri tagwi bwrwi rok rang aji mannai hai se. Ebong industry doptor no abono pai tlangwi chwng market o phalnai. Borok phalnani bagwi chinta bo khlaina nang. Ebong Sir Ranjit no taoisa ang hambai ma yapharo. Bo khub jubok boyoso prai 20 theke 25 bochor age mo Mainogo kintu bo tong thangjak hai se, norok ulo bono swng nai mano, mo bini jaga kwcham sai. Bo tini oro teisa phaikha, aphuru lama kwrwi, sorok kwrwi, aphuru ekmatro police rok oro phaio, haikhe borok rutugwi phaio. Kintu tini oro chwng hai borok bo chwng gari bai phai mankha. Ebong chini takhuk song, engineer rok, chini Bonobir song, Prabhat song, borok kintu gari twi oro gari ni line wng thangkha. Ang oro puila phaikhe saka, eto bishal gari ni michil, Mainogo kuno din wngya kho. Tini Sir Ranjit ni netritwo ekta gari birat babe oro phaikha. Ang oroni borok rokno sanan muchungo, norok tini je bakjakmani manwi rokno norok twlang baidi kaham khlai, ebong Tripura sorkar 5 kg sible bongni plan o. Tini oro 10 kg ni packet khaijak, abo kom kok ya. Tripura sorkar ni slai phanse kwbang packet tini chini takhuk song oro bagnan bagwi phaikha, ang borokno belai hambai yaphar. Ebong mo elaka definitely unnoti wngnai, chwng unnoti khlainan bagwi se chwng bwchai tongo. Chwng planning nahar tongo, project swnam tongo. 1 bochor bisingono ontoto samung twrwk twrwk borokni mokolo klainai. Jotono belai hambai. Sir, chwng oro khai khna phaikha, kaisa twi ni somosya belai khe o kami o, omoni twi jam sanai. Already DWS doptor ni chief engineer rok bai, executive engineer rok bai, ADC prosason line up khlaijak. Chini oro local leader tongo Khokesh Babu. Already ekta round bo itimodhye Tokchaya hai jaga rogo jekhane twi kwrwi DWS engineer bai thangwi survey khlaikha ebong kol kairinani, deep tubewell kairinani samung rok already yago naharjak. Mainogo jodi kuno drinking water ni problem tongkhai, definitely DWS doptor theke chini local leader rok bisingtwi abo bo oro sokphainai. Not only that, ADC prai 4000, 4000 pump, twi tisamani pump chwng painani siddhanto naharkha agriculture doptor ni bisingtwi, jekhane pathor kwrwi jaga, 200 feet jora twi boring khai jodi twi manmani jaga hwnkhe ADC nijeno nwngjaknani twi bebosta rwnani bo chwng porikolpona yago naharwi phaikha. Mass media ba media person no belai khe hambai. Tini chwng tang sebok bodol ebong contractor association bodol twi tini Mainok elaka Tulasikor bising, belai khe bising hinmano, chwng tabuk nukman je phaiman nukma pore saimankha je gari communication khubui durgom, haini bisingtwi phano chwng tini o pandemic ba mohamari covid ni situation o chwng phaina badhyo wngkha. Chini borok no chwng bibinno maidhyome chwng khnakha omo hai jagao biyal bikhata manwi tongnai chini dopha bukung barano chwng chubana bagwi kisisa chini je mantwi chwng tini chubanani phaikha. Tamni hinba o jaga borok jara dine ane dine khai khub okhomo tongo, karon bazar choliya. Ekdige 6ta to 12ta tongmani 6ta to tak 2ta khai rikha, hai phano bibinno kam khai chana nangma bai, hingkhe o kamo thangma bai, o jaga je bolongni tlang phalwi chana porjonto, mane omo hai okhom jorao chwng borokno bebak khai kha khamwi chwng chini dophani wngwi chwng chubani phaikha, tam hinwi borok. Nwng to kormochari, hingkhe nwng sabo sabo saboni twi dumla bai abo khaijak tini? Emne to chwng tini oro engineer tongo. Tei pore ang niji, tam hinwi bono headmaster SB school ni. Er pore Ampura amchaini kisu contractor association ni hoite borok phaikha, chwng tin char bodol wngwi chuba phaikha o jaga, karon hwnkhe chwng nai naikha o jaga kaisa area kusu motamuti kotorno, hai phano thupcha thupcha wngma bai borok chwng thik tini chwng assessment khaikha. Je motamuti aswk kom ya, chwng prai 80 jon motono chwng tini chubai malangkha. Next time o chwng tei phainai chwng omo hai khe mass media ni bisingtwi ebong chini jara omo hai khe social work samung tang tongnai bisingtwi chwng sai mankha hwnkhe chwng ah jagao chwng thanai. Jekono jaga sara Tripura o chwng jodi omo hai khe chwng khwnai tongkhai chwng thanai ah jaga bo. Tini tamo tamo chubajak khe? Tini chwng mairung 10 kg, alu sesa, terpore dal sesa, tei soyabin ek packet, terpore Dettol sapan, terpore mask, chwng omo hai khe khoroksa khoroksa no omo hai khe chwng chubakha. Bwskango samung tamo tongnai nang? Bwskang chwng omo haino, tachwng samo haino chwng sara Tripura omo hai khe jodi chini borok kunu biyal bikhata kwlai tongkha hwnkhe, machaya manwi wng tongkha hwnkhe, jara hand to mouth, mane dine ane dine khai, borokno chwng omo hai khe bibinno jaga, bibinno jara chubana muchunai dopha bukung bara, jara ang hai kha gwnang ba chwng chini je phainai joto kha gwnang hwnwi chini phaio, omo hai sara Tripura ni borokno bo ang koina muchungo. Chwng dophani bagwi omo hai kheno jotono kok thansa yak baksa wngwi chubathung hwnwi. Sinimung la? Ang Bonobir Debbarma, Ampura Amchai Nokkhotroni Khowai. Hwnkhe ang niji Marihadok SB school ni ekjon SM. Hambai chini media person songno. Chwng tini belai khao tongthokha. Chwng tini Chulasikor amchaio Mainok kamini kaisa belai hachuk tola jagao chwng tini gari bai lama ordek jora phaiwi chwng chini chukya chini Tiprasa ma pha takhuk bukhuk songno chwng tini chini kwbangma kha gwnang maya gwnang chini engineer tei kwbangma bahai sebok khai tongnai borok rok tini borok niji phai manliya, boni osubida ni karone. Haiphano tini borokni hamjakmung rohormani bisingtwi chwng tini bagwi mama bisingtwi belai khao khakchangma mankha tei chini ma pha borok rok bo borok khub kha kuar khe yachagwi mankha. Tini borok salsa salnwi chadrop phano chwng tini borok abo hai borok rokno pal khe phai riwi mankha, abo hai khe chwng belai khe khatungkha. Tei omo haino chwng tini chini mo chini bubagra chini hasteo joto Tiprasa rokno bo yak phologwi borokno bagmani no chwng teibo chini borok rok tabuk khao sichawi teibo khao khatungkha, teibo kha kuar wngwi omo hai khe bwskangni salo bagwi tongo tei bagwi bo thanai. Hingkhe chwng tini omo hai 70-80 poribar borok rokno chwng tini bagwi mankha. Belai borok bo khatung khajak khe phailaijakha tini borok hakchal jagani. Tei omo hai lockdown ni jorao borok muya ba muikwthwng phalwi chanai borok rok lockdown ni bagwi kuno muikwthwng rok phalmaya. Abo borok chana nungnai belai kesep jorao tini bagwi phaimani bagwi borok belai samungo nangjakha, borokni sapta kaisa ba sapta kainwi phano borokni chadrop abo hai riwi mankha. Hingkhe omo hai khe chwng bwskangni salo chini teibo omo hai chikon bikon phano kaisa kormochari ba bai sebok khai tongnai borok rok omo hai khe chwng bwskango agogwi chini dophano bwskango tubui ma phainai omo hai khe chubamungni bisingtwi khai. Ani bagwi belai kheno jara chubanai, jara tini chini bisingo phaimaya, borokno belai kheno hambai yapharo, borok bo bwskang salo kaham kwrwng tongwi teibo omo hai khe bwskang salo chubai manthun. Hingkhe jara tini phaimani rokno jotono pal khe tini o jaga chwng kuthumlai mankha, amo belai kheno hambai.